tatang, mangan tayon. Sige. Magan kayo, ta sa anak ang mabisain, anak ka. Ni, apay akas ta tila ngayo. Kasla nagdagsin ti parikot yo. Awan? Jakpat yun. At dalakit di parikot yo. Ibagayo no anya dayta. Tasi dadaan kami nga anak yo at umulong kada kayo. Hindi nabayagan na tigsmit ko ha. Imbrik na hindi nakita kami ti personal. Talaga ka tingawanan ti karbang nga gayat. Gapo ka ti talakaya kaun. Gawan mangayat kanya kaun. Apay, itala nagkita kayo iti textmate yo. Itala nakita na kayo. Why? Sa anak kami na naka-video call kan kuana. Kaya na muladawan ko iti profile ko. Manutawan na aya. 20 tao. Hanggang sa bagay. Kamalik makiday. Ngamin. Imbaga 20-30 taon ka. Ay, isumat lagayam Naglibak kayo ngamin. Ibagayo ngamin tipod no atawin nyo Di yu ilibak. Anak ko. Nakaubing ngamin dagiti arman nyo iti social media. Jay katawanan nyo ngamin ati arman nyo. Tapno sigurado akayatin na kayo. Jak kayat ti bakal. Ubing ti kayat ko nga asawaan. Tapno ang tanto mga iwan kanyak into nagkapsotak. Ay natatang narigat ti agsapol iti ubing nga asawa no kastan ti edad nyo. Nang runakit saan kayo nga agpenpensyon. Anya? Kumaano pensyonado kayo? Kat dakkel ti pensyon nyo. Ta sigurado, ado ti mangayat kada kayo tatang. Ngamawan mo't pensyon nyo. Ni, anya dagita ginatang yu, lolo. Pangrupa mo't dagita. I would na pa tao sa ragman. Tapno umubing ti rupa. Anya? Ay, kanayo na ngamin ang mabastay nga po iti kinalakay kao. Ay na, lolo. Narigat na mapaubing tarupa yu. Adun ti kurarit na. Anya? Ay, awan nga tati remedyo na napaw. Narigat na paubingan dahitan, lolo. Lakay kayo na talaga. Ngam, adda sa bali ari medyo. Ha? Anya nga ita? Filter. Filter nga? Filter ti kamera ta cellphone niyo, ha? Anya? Ay, apaw, kasano na ita? Isuro na man. 1, 2, 3. Ay, na. Ay, nagmayat gayam ti agsilpe no nakapilter Ay, nagtar ken ubing ti rupak mapilter. Ay, mabinsampay man Ay natatang, unay daytan kasi selfie yo. Malubat ta cellphone nyo, iti kasi selfie yo. I-charge ko ano malubat. Kakaiso na nakatatairak dito iladawan ka. Kitaam, day. Kitaam, anak ka. Nagtaer kayo matitan. Ay na, nagkinistiro pa yo. Nagubing kayo. Kas kaila agtawon laang itinasurok at renta. Ay, padasak mo tiyagbalin apugay. Ken baby face Babaan da ito'y filter. Ay, nagmaya. Ay, namati mo tilo ka bakbakitan. Tiyan muna ka ubingak pay. Ken tiyan muna kit nakinis ti rupak. Eh, di nalaam mo nga abot. Ken kasla korduroy to'y rupak. Nag-chat man ay. Sige. Nayunampay ti agi forward iti ladawan mo, my loves. Ay talaga na inlaban kanyak na ti abakait. Ay, balo abakait. Ang kumayat kat mahit. I-forward ko amin asilpig dito yung silpong kao. Sagay sa nga i-forward. Ay, sos! Naiporward ko mutain na itay awan filter na. Ay, idilit ko ang dagos. Iansin ka. Ay, na. Ay. Naimpaglangan. Ta saan napay anaisin.
Nagkaisa kayo kaninanag mo, apaw. Duwaan ang pipinta sa abag, lolo. Nangalaan nyo nga eh. Ay, regalo ginubiyang ijabroad. Ited na kano ka na kayo. Imbaga nga may nada kayo ti kapal ikaw. Anya? Ay na, ay sus, umawag man ay. Ay. Hello, my dear. Hello, my dear. Ion mo ati video ti cellphone mo, my dear. Uwan, mabitla ang my dear. Ay, Carla, sikat yung parang dito yung cellphone ko. Tayo nag-CR. Ibagam ang nag-CR akwan. Ay na. Sige. Sige nga, lolo. Hello. Uwan, my dear. Daytoy pa'y manlakaan nakak, ti kasaritam. Ta, agsi arakbiet. Ay, Okay, my dear. ay. Kaanakan ko na yun, lolo. Ay, Uwan, imbagak akaanakan ka. Kan imbagak akabsat ko ni Nanang Mau. Ay, sige, kasarin tamon. Iun mo ti video na. Ay, sige. Hello, nana. Hello, iha. Si kadi ka anakan ni Benedicto, saan? Uwan, nana. Nagpintas ka balasang. Imala ka kini Uncle Mo. Ha? Agawid akon iti mabiit. Ta umayak makiasawa kini Uncle Mo, iha. Sapay kumata kayat dak apara kini Uncle Mo, iha. Ngamen, adayo abak-bakitak ngam ni Uncle Mo. Ay, kwa. Weakness ko ngamen tikas kini Uncle Mo, iha. Pugay ka na lambing. Kan siyempre, ubeng. Nabayagan abalo ak. Kat uray bakit akon, ubing ti kayat ko apakiasawaan. Jak kayat tilakay. Sige iha, bali waktu ti umawag nun alpasen anak CR ni Uncle Mo. Bye! Bye, nana. Tatang, adamot gayam nobya yun. Una nakaw. Hanggang, saan ko alam dayjay? Bakit anay? Anya, ka, sayo inaram. Ha? Saan ko ngay naram? Iso tinagaram kanya. Sinisirap nak iti dolyar na. Iso naban ni itanak. Anya, Ay na, nainlablao na kanya. Tiyan mo na gamen. Ket ubeng ken guwapo ak. Di nalaam mo a filter dagiti ladawan nga impurpurward ko ken kuana. kat kasano daytan ngay. Kasanon no agkita kay to iti personal. Jak makisinara ken kuana iti personal. Kat no namnamain na kano ti panagkasaryo inton agawid dito Pilipinas. Kastamot kano ti imbaga na kinikar lang apo ko yung. Ha? No masapulan nak ah. Ilembengak dayjay. Jak kayat ti bakit. Pakisama aklaang nakanayon nak mo tapawitan iti kwarta. Ay natatang, sardangan yung tikas tangar aramidan nyo. Delikado dayta. Kukwartaan yun day di abakit. Kan lukluk ko nyo lang ang itikas tangar aramidan nyo. Ay na, di ka madanagan na nakaw. Tayin tundan ni agawid na iti bakit. I-break kong taon. Anya, Hello, Marina. I miss you, Benedicto, my dear. I miss you too, my dear Marina. Agawid akon iti mabiit. Jakon agsubli dito'y abroad. Nakasarita ko, nagiti anak ko dito'y. Ket imanugot da aditan Pilipinas ti pagnaidak. Ha? Apay ngay? Apay di mo kayat? Akadwatan iti agnanayon, my dear. Agkasartan. Kwa, ay, awan pa'y urnong ko. Di ka madanagan. Siyak ti makaam mo iti magastos. Ha? Ay, kwa, saan? Kababain. Awan ti rumbang apagbaina, my loves. Isikreto ta. Asyak ti aggastos para iti kalaysa. Ay, kwa. Ay, saan pa nakasagana ang mga asawa? Ubingak pa'y. Ay, basta agawid ak. Ta umayak at pakasarking ka. Period. Anya? ne, apay ang nagdakkel tabagyo, tatang. Papanan nyo. Ay, agbakasyonak pa'y lang anak ko.
Wala umay abakat dito'y balay, ibagayo nga awanak. Ibagayo anang asawa akon iti sa balay. Ha? Asino? Eh, agawid ka nung nga ron, chatmit ka. Kat ipilit na ti makiasawa kanya. Ha? Diyan makayata. Anya? Ay, katakdaran nyo tanubya yung harod. Manjak! Jak pagan ano day jay. Mga asawa, bakit pa? Aha? Pulos mo ta. Ore awam may. Ubing ati asawaag. Apay ngamin nga inaram yun, no saan nyo akaya? Iso nga ron tinangaram kanyak. Sinisirap na iti kwarta. Ay, malatag bakasyonak. Tanay, agawi dahin di bakit nga crush kanyak. Ay, jak lapagan ano day jay. Dimat ko nayo, anamin adun a pinasakitan da kayo ti babbalasang. Padasan nyo mat ani Nana Marina. Bareng isuntipod no amangayat kada kayo, tatang. Manjak nga ron. Ore jak mga asawan. Basta saan apadak a senior citizen. Eh, ano sa kaun taglak kay abalaw? Mayat dito'y ayan ko, paray. Ano ti babalasang ditawi? Apay, nabayag ka dito yun, aya paray. Ay, wag! Para lutuak dito'y pakanan. Pakanan ni Tel daw, inuman mo itirabay. Anya, No kaya mau? Nag-apply kan dito'y, tayo bagak ka ni Baus. Iso na lang ata para inaw tisap sa pulen da. Ang libre amin. Istiin ka pa'y. Ada kwarto apagturugan ta dito'y paray. ay sige, kayat ka. Kaya pag isaw, tagsapsapo lang itipag na idak ita. Ta aday lemlem mga. Ha? Apay ada utang mau. Ay, kwaawan. Nga banda bakit kay lemlem mga. Ang kurso na daunay kanya. Jacket ay jay. Haya! Mala, barag makasapol kay ti kaparagpag mo dito yun, paray. Ano ti babalasang awitris ni Dawi? Nagpipintas na bay. Hello! Naimbag nga oras yaw basang. Mabigbig na. Nana Marina? Wen, siya nga raw. Mabalinti umay. Sige, sumunod kayo, Nana. Ay, agamanak. Jak imbaga kini angkel mo nga itangaal daw ti panagawid ko. Tapno masurprisa. Ha? Ayan na ka, day. Carla, Naimbag nga oras mo. Si Kani Karen, saan? Ti kapsat ni Benedicto. ha? Ay, kwa. Pasensya kayo, no si Mang Peta kundi ti balayaw. Kaya't ko ngamin asurprisaan ni Benedicto. Ngamjak magayam masangputan di ti balayaw. Napanan na ka, day. Kwa, Nana. Adda na panan na. Nakabakasyon. Sa dinaw. Jak mo, Nana. Tadi namat imbaga ti lugar apapanan na. Sana balay. Urayak latan ti panagsublina. Agawid akpay nga rod ijay lugar may. Agsubli aktaw. Nanang, kasano da ito yan? Kaano nga gawid ni Lolo? Ay, jak mo, anak. Di nakrep-replyan ni Lulong. Ala, sapay ti amo ni Nana Marina kat ubing pa'y ni Lolo. Unay mangaminan ni Lulong. Tila inararamid na. Anya nga ita. Ay, kasano nga tanga ibagakin ni Nana Marina ti may papankin ni tatang. Iba gayon, tapno saan amang namnama. Ti amo na ngamin kat nasurok latren tatitawan ni Lolo. Iso nga iba gayon tagpaiso. Urayan ta ni Lulong, anak ko. Taiso ti mangibagay ti pudno. Barang agsublimot la adagos. Ay na, agyaman nagdani ka. Italaga inaram ka. Inaklon na kadagaos. Gaputa gayatak matkan ka, Benedicto. Ay na, agyaman na ka talaga dani ka. Basta yawid na ko na. Ay, wun. Arigla daw. Ay talaga yam. Awan problema iti dayta. Ay, hagyaman nak tay inayat nak. Nga uray nalukmagat. Ay na, sana problema ti kinalukmag mau. Napintas ka mag, nga oray nalukmag ka. Kan ubing ka pa ay. Agi kata kun dito'y kaswaitress. Ay, agikatak meten kas dishwasher. Umuna pa'y langal daw ka. Nga magikatakon.
tagawid tan ijay balay may. Ay, ayatan ka. Ay, ayatan ka mat, Benedicto. Asino di masikog nga insang putyo, tatang? Na, masikog nga. Ay, lukmang na dayjay. Bilbil na, sana masikog. Anya? Nubiyak ni Danica, isuti ka laysa. Anya? Kasanon ni Nana Marina? Ur-urayan na kayo. Agsublinto kano dito'y balay. Ayawan maramidan nan tada sa baling asawaag. Mabayin mo't siguro dayjay nung makita na ni Danica. Inakto kitain tay baboy di kumpare, taga-taga kaon. Pagkasaranta, Danica. Anay ko, agsika lang ti tiyan ko, Benedicto Ha? Apay ngagsikal? Kanyat kinan mo aya? Itaray na ko ni Diyo ospital. Ay, Darasel. ay, mabit lang harap. Tama nga yabak iti pangiluganakan ka. May pagaraw pa. Masikong ka magayang ngayon sangpit ko iti balay. Kat ita, nakaanak kan. Pakawanan na, no nagilimudakan ka, Benedicto. Kunak lanulok magmuday jay. Masikong ka magayam. Sorry, sana bale. Taureadan anak ko. Ay ayatan ka lata. Makikasarak latakan ka. Ay, saanan! Agpaimpagkanta agawid kayo ni ti anak mo. Ha? Ay na, kunak lano agragsaka kon. Hanggang naluhuak manain. Ay, una yan, tikas to agasgasat ka. Una yan. Anya ngay, di husto ti atap ko idi. Kunayo alukmag na dayjay, ngam sikog mat gayam nga agpaiso. Ay, un nga roda. Madangal lilaw samot amin ang ababae dito'y ili tayaw anak ko. Urayan yun ni Nana Marina, kay mawag itay. Agturong ka nun dito'y. Ay, sige, urayan. Ay, naisuman lang ti asawa ka. Ta sigurado at inaklukwan day jay. Tabakitaan. Hello, Marina. Ha? Asino ka? Si kakaditi ama ni Benedicto. Ay, si Kamot. Siyak ni Benedicto. Siyak tinubiyom. Siyak ti kanayon mo ang katsat-tsat. Ha? Dinak man rabakan, tata. Saan asika ni Benedicto? Sika ti ama na, saan ka day? Siyak nga road. Apay ay adinak pat dyan. Ay, Nana Marina, pudno ti imbaga ni Lolo. Iso ti chatmate yo. Aniya? Ay, didak man alilawan. Kat ubing ni Benedicto. 35 taon na. ay, sorry Ang pinaubing ko ti rupak iti kamera ti cellphone ko. Nakapilter day jay. Aniya? No Ay, kasta? pasensyakan Ang sa nabalay. Ta sa anak mo't unay alakay. Napigsak pa'y. Sige, agpakada account. Agsubli aklangan ni abroad. Ay, apay ngay, my loves. Di nakawagan iti my loves. Ta saan ka apagan anaw? Jak pagan ano ti makinubyo iti lakay. Anya! Pimanaw nga rod ni Marina, kat imblock na kon iti social media. Kat iti sana nagbayag nagsublimot lang iti abroad. Katawanan da magkukankwana. Manipon ni din jakon nagaram iti babae. Impa may saklatan tinagmula-mulay tagduduma nateng iti talon ko. Kat naragsakak ita, tagdadag iti pukok amang liwliwa kanya. Alakastan, to'y pagayam mo, Benedicto. Ngala pagayam Benedicto, leksyon para ken kadayta. Tamadi nga menti mang lukluko, iti pada atao. Ta si kanto metlaeng ti mangapit, iti bunga dayta. Pagyaman ting kapanangibinglay, iti kabadasam, wano kapadasam. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Benedicto. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script kan drama, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo
Amin. Bye-bye! Manang Biyana! Naimbag nga orasyo, papagayam, kumusta kayo manan? Sapay lakuma, tanaragsakan, nasalun at kayo akanayon. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama itak at manipod ka ni pagayam tayo Agusto, sana pudpud no anagan. Ngamsakbay na hello mampay ka ni Carl Jim, ni Belinda Ramos, ka ni Lea De Ocampo. Kastoy man tisurat ni pagayam Gusto. Dear Manang Biyanang, manipod nagasawa kami iti asawak, sandan nga ginkinawatan iti inak. Kat sanda lang nga agsinungbat, no di kat agkinabil da pa yan, no daduma. Rugyak nga rudan, ti agsalaysay. Ibuset day na nakang ang rag-abuot na. Ay, ako tibuko, di mo pungutan. Anay. Ha, di ko na pawan ka balak. Oray ba katakaw sa anak pa'y laapaatiw. Siyak tayo nam. Siyak tinibus tibuk na. Inibus na tibuk ko. Nag-ingpis lang arudan. Inadanan nga pinaingpis. Iso tinangirugi iti apa. Anya siya katnusika. Awan respetom kanyak akatughangam. Ha? Respetuan na yamat kas kanyam. Manaki apa kanto pa nga bakbakatan. Imbis nga nasayate isurom saan. Tasi kamati mga idadaulo iti apa. Kita ang tinamayan na ititakyag ko anak ka. Oh, kinagat na. Katamat na tibuk ko alakay Nagtalakay man? Awan, ti sana nagmasol ka na kayaw. Agpada kayo nga damasol na. Tagpada kayo aman na kiyapa. Ah, Hindi kayo ti dadaulo kiyapa. Di ti lugar tiyaw. Agpada kayo papaanawa. Iso ati makunak kastaw. Tingin niyaw. Da kayo la makarisot iti problema yaw. Gapo iti kinachismo sayaw. Iso kasta. kasano nga raw pagmulta ka to'y awanan bain nga asawam. Masapol amang tag iti pagpa-injeksyon ka. Apa ko mamati pa-injection mo ngay? Kahit to'y kinagat mo at pa-injeksyonak iti anti-rabies. Ay. Anya nga tati aramida kadag iti doan ti sunya. Ure kaso no aramida ka diya mo ida mabagbagan. Aga pa da mulata. Ay, hawan nga rod Isuda ti bida-bida iti apa diti lugar tayo. Agkatugangan da pa'y mga road. Si Mina kam lang arod iti pagtaanganan. Misulat tamot ti aramid da. Ay, hawan nga road. Ay. Adda na panunot ko apamuspusan kaanakan. Tapno makumikom ta asawam kanti inam. Ha? Anya nga iti pamuspusan antay. Siyak ti presidente ti women's dito lugar tayo. Iso amang tedak man iti pakakumikuman da. Ha? Tapno awanan dag chichismes ka nagkikinno ta babae. Ay na alam mga arod antay. Ay haba. Baita nga min kati paggapon ti ama. Agkikinuto na. Intong ko nagmamaritis dan. Intong ko darom so ariray. Isumot ti pag-apaan da. Ay, hawang nga rod Iso aplan wak man na imbag da ito'y kaanakan para kadagiti babae. Da ito'y nga ramidan tayo kat para matlaan ka na tayo. Nang runa kadagiti na apadak nga awan panggadan na. Tapno damot uray basit nga ingkam tayo Kan tapno da pa kumikuman tayo. Mangibangon tayo iti basit a business. Kas kuma iti panagluto iti palaman. Wano saan naglako tayo iti bunlis nga ikan. Kanuan niya pa'y dita. Ay, mayatak iti data. Pagkwartaan ko naman. Anya ngay, teramidin tayo ipag. Awan mo't kwarta tayo apagpunan. Pangalaan tayo nga iti kwarta. May remedyo dayta. Agsulisit tayo nga iti pagpunan tayo. Ay, narigat sa matipampanunutan niyo, Auntie Sonia. Narigat agsulisit tad nga panawan. Man o timang tad. Nag-adumat tekirmat.
Kung sila pandakan to paano agsulisit kay ti kwarta? Ay na, di kagdanag. Mangala tayo iti permit ti barangay. Kan saan tayo abastag dawat latan. At darami din tayo tapno maawis dagiti tattawa mangtad iti tulong. Ha? Anya nga'y darami din tayo, ante. Anya? Agkaruling kayaw. Uwin lakay. Imbagak matan kanyam ti pakaaramatan ti kwarta nga masulisit. Anya? Ay, guri ka man. Kinunalpasin ti Christmas. Kat anya ko ma, adamat purpose darami dan me. Project me kanong women's. Imbes nga agdawat kami langan iti kwarta wano agsulisit. Kantaan me kanong isuda. Anya? Sige, mapanakon kat ni, rugyan me da kanta ka nagiti padak nga women's. Ay, sa bagay. Aw, magkididakis na. Maya magkidida dyan na panuno niyan tison niya pamuspusan. Ay, adanton pa ka kumikuman nagitis tambay babae. Nang runa dananang kanti asawa. Everybody! Iti tunggal aldaw sikati sapsapulan to'y matak. Wan puno asikalang tinak ay ayaten. May sama pa yung kanta, please. May sapa ka no, Auntie Sonia. Anya nga iti kantaan tayo. Anya nga iti kaya makanta baraw. Ay, kwaman, ay, sing-sing na yun. Ay, siyak! Siyak timang kanta! Kaalaak day ta kanta! Sige nga Rod, lalaingam, tahang ka nga mang ibabae, nanang. Da. Nakaado kay samot iti na or-aur. Antay. Wen ka nakan. Mayat gayam tikas jay. Imbes nga agsulisit kami lang iti kwarta, kantaan may idatap no mainggan yuda. Maya man da dyan na panuno yun, tay. Aw mga agpaiso na kita kikinuto di tirsina. Inuray da na ng ganti asawa ka. Saan da nga agap-apan? Wen na tamakumikum dan ama panagkankantay ti tunggal balay. Dagitay sigod nga aga-apa. Sang-sang kamay sada itan nga kuy-kuyog ama panagkangkantay ti balay-balay. Wang nga Rod. Ay barang agnanayo na nati kasta. Tapno awanan ti aga-apa. Itimplang ka iti kapay, Mariang. Amo na bannog ka. Hanan gusto. Lukewarm water latan. Ay, haha, talaga mo ah. Manipod agkanta-kanta kayo. Lukewarm water lang, hindi nino ma'am. Ay, ikaw, nakaano kayo samot iti nasulisit. Pangusaran nyo nga iti kwarta. Pagpunan may kano iti negosyo ti kwarta. Kas kumaitian niya ni Gusyaw. Agluto kami iti palaman. Kanag-aramid kami iti red wine. Kas kada bunlis nga bangus. Ah! Kasta! Nasursor yun sa amin ababalay dito ayan tayo. Saan pa'y? Adda pa'y lima nga balay. May kalima iti balay ta. Jay bye-bye, ket nalina. Day, aguray kayaw. Awan metlat mangilukat iti ridawan kakadwa. Ah, sige, may sapay akan ta. Aguray kayaw. Awan samad tao. Ah, ay sos. Unngag paisaw, nakapadlak mo tiri daw. Na. Sayang ti busis tayo ang nagkanta. Awan mo gayam tao. Ay, nagluko matan. Sapay pinenpentas ko tinagkansyon. Sayang adya trimulo tayo. Anya nga iti may singasing yaw. Tapno man nayunan pa iti naurur tayo a kwarta kakadwa. Ay siya, adda may singasing kaw. Agpasala tayo iti sumba dito'y barangay tayaw. Adda gayem kaw nga agisursuro iti sumba iti ilay. Mabalin tayo nga ayaban ditaw, tao may mangisuraw. Kahit kasano nga iti bayad na.
Mano, ti bayad tayo itigayim mo. Saan tayo abayadan? Taibagak nga ilibre na ti panangisuro na kadatayaw. Anya? Agpasumba tayaw. Kalpasan na, agbayad dagiti umay agsumpa. Di isupay ti maururmanan apag nayon iti koleksyon tayaw. Ayunan niya. Mabalain. Kan exercise tayo mutin Pagsayaatan ti salon at tayo dayta. Ay katun na. Mawagwag amin asaksakay. Tamailingat tayo amin ida. Anyat makunayaw kakadwa. No siya kamay sa, ay katpaspasurutak ti desisyon nyo. No okay kada kayo, okay matin kanya. Sige, tata, buwanat. Ano? Kajak masusurutan ti step yaw. Basta tuladem latan kada iti sangwanan, karpiyaw. Ay, ay na, uray saan nga susurutan. Basta mawagwag ti bagay. Tinapatag, agling at tayaw. Sige, banat! Sumala tayo amin. Sige, magsula tayo. Tayo supay, ti pagbayad tayo. Tulong tayo kadagiti, women sa... Ay, sus, naudi kan karpyaw. Paspasan bas si tigaraw mo, Ay, sige. Ay, nagpartak ti step yaw. Nagmasurutan din. Basta kulagkit kayo lantan, Ura niya itan, tata. Kasto na, Ay, may gayam ti kastoy. Mawat-wat ti bagi. Maunat nagiti nagkurarat kan nalukot nga rorat. Ay, katuan maunat amin ang nagkukot kaka. Uy! Ay, mayat gayam ti kastoy nga exercise. Pagpaunat ka nagiti nagkukutan nga rorat. Nabilang amin na dagiti kwarta na uror tayo. Manungay amin, ipagsunya. Ibasa mo, balasang ka. Oh, dayto yan tigatad tinaurur tayo akwarta. 32,645 pesos and 25 centavos. Nay, dakal mo gayam kakadwa. Mabalin tayo na rugyan abangunan ti business tayo. Ay, no siya kakat oray jak makinayonan iti bagbagayo nga business. Alaaklangan ti pan nakabingay ko takasapulak ti kwarta. Nay, apay ngay akas taariyang. Nah, awamot saritaan na kastaariyang. Titulagan kat kastoy. Nuada. Basta man jak! Alaak ti pan nakabingay ko. Bilangan tayo no mano tayo amin. Sa tayo i-divide no mano tayo nga agpaisok. No kasta mo lang. Alaak mat nga rudan ati kwarta. Pagbibingayan tayo lang nga rudan tapno awan ti lugay. Nay, apay nga, saan awan mo't saritaan tayo akasta. Ay, itay yun ti kwarta. Taa daw, tinagrigrigata. Uray la agalo-alon ti busis ko ang nagkankanta. Kan kasta unay ti kimbut ko, idi nagsalsala tayaw. Ita, diyo ita ti kwarta. Diyo ita, tinagpano ka. Laglagi pa niya. Libre ti gayem ko anang isuro iti sumba. Singirak ti tangdan ti gayem ko anang isuro iti sumba kada kayaw. Ita diyaw, ti bayad na. Amin tayaw, nagrigriga. Iso asinay, tapno awanan ti riray. Pagbibingayan tayo lang, nga ti koleksyon. Nala, alaan yon ti pan nakabagiyaw. Tay tuloy mi ti business. Makaam mo kayaw, basta siya, alaag ti bingay ka. Uray siyak mata. Bingayan nyo nga perme Masapol nga eksakto nga gatad ti itadyo kanya. Apay, ngitay na lang tibingay, mau. May maya may laang, wag may sa kaya amin na mangibaw. Ape ayang nga isuro nak. Ni? Kat nalalengak mat ngam si ka gusto. Desisyon ko da itoy. Kat nagbanugak ti kwarta nga bingay ko. Malama ka mo kang ruday. Nagpada kayo kanina nang iti kapanunutan. Nala, aduyan tiganan siya ti business tayo, kakadwa. Kitaan yung ti listahan. Wow, nagdakkel mat na nasan niya. When isa na yung baglaan tayong tuloy tayo. At dan income tayo.
Nawadwadan da ito pagbibingayan tayo, nana. Wana, nawadwad at talaga. Ay na, nagmayadan. Umadupay kumatila ko tayo. Tapno umadu, matiganan siya tayo. Nay, apay ngay akasta ka ipagsunya. Ipagkapay mga raw. Ngam apay ngay, taisal salumina na. Ne, saan kamot nga isal sa lumina ipag? Si kamot ti pimanaw idin. Itata na pintasan ti business may sa kakundi suble. Kay apay, awanan ka na ba nga? Kat inalam nga rog ti bingay mo ipag. Awanan No saan nga mabalin ni nanang? Syaktalan nyo, Auntie Sonia. Ay na. Ay, no kaya't yu ti may nayon manan. Isubli yu ti nalayo a kwarta ide. Tay nayon tayo iti puunan. Ay manjak, naglalaingan yun ngay. Oray siyak, manjak. Mimbro akmat dita. Nga mapay ngay katendak. Ay, lading itak nga rodmat. Nga saan ngagbalinti kas tagalad yaw. Kibor kayaw ngagkatugangan. Awana, hindi na kayo kayatan nakadwa, dagiti pada yung babae, nanang. Aryang. Ay, masurunak iti dayjay nga antem aso niya. Agpakalay nga leader. Kas kami lapimpi man iti kas jangay naramid na. No kaya yaw. Ikang kayo iti pagpuunan yaw, Tagla ko kayo iti fishball. Barbecue. Kaya dumapa amerinda. Ay sige man nga rod anak kaw. Kaya't ko day tapno adda pa ka kumikuma. Sige, tagluto akit ti pansit kanda dumapay. Kan-kanon mo't kanya. Wow. Mas tagdanggay kayo na, Tapno umado ti customer yaw. Aryang, bariyaam da ito iti 150. Insupot kon, tay ginatang na. Sige nanang. Dito iti 150. Mangluto kan to pa iti pansit no madamdamatan na ibusaon. Naluto kong tay kan-kanan. Kantay bilubilaw. Ay, sige nga rod nanang. Sublatan da ka ito yung agbarya, tagluto akmat niya. Sigay, mapan ka. Kastaunay aragsak ko itinakita kalinangan dananang ken ti asawak manang biyanang. Kunak no agnanayonan ti saanda pa nagkinkinawatan. Ngam kaasina nagkapiyada metlangan. Gatita agmaymaysadan amang imatmaton iti negosyo da apag tagilakwan iti merienda. Alakastan, to'y pagayam mo, gusto. Maragsakanak para kadagitag katugangan. Kat sapay lakuma, tagnanayonan ti panagkatunusan ti asawam, kaninanang mo. Mayat da ito'y apakasaritaam, ta happy ending ako nada. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam gusto. Dito idarama tayo. Manang Biyanang! And your nose para iti script, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyanang! Hello gagayam! Naragsak nga oras kanal daw tayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo akarya saan napod no anagan, tintay drama ita. Ngamsakpay na, hello mampay ka ni Mera Florage, dita nagilian la union, kanami na ngagdangdangag dita nagilian. Ni Jack Nel Dinero, dita San Fernando, La Union, kani Jesseville Nerido, dita Canada. Kastiman, tikuna ni pagayam karya. Dear Manang Biyanang, pag ininagawan may tikapsat ko, ti inami nga asikaswan, tabarang kunak, no siyak ti pangtendan, ti inami, itinabatbati asanikwana. Kat nga niya tararamidak, kas tamat laang daramid tikapsat ko. Rugyak nga rod, ti agsalaysay.
Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasyak ti mga sikaso kan ni nanang. Anto iti danumyaw, nanang. Ay, apay aya, apagin inagawan dak nga si kaswag. Siyak ti babae. Iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki at masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay. Ta siyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunat na Na, Ipatog ko dagitan no di kay agsardang nga gapa. ay, No anyat naknakan nyo Taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta idisuyo latan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawan dak dito yan. Naggapan nyo nanang? Narabyan kayo? ay inak ina si kaso ni Apong yo abakay. Apay, masakit ni apaw. Saan? Napigsa ni Apong yo. Nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtidan na itilot ay kain balay na. Anya? Apay, aya pag-interesan nyo pa'y laday jay. Dala nga rodan inted na atawid yaw. Nangi na ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ay sana da kayo tipang tidan ni apong. Ay sana mabali na. Agreklamo no kasta ti mapasamat. Nanang, madamag kumanlaang. Asinun to ka diti pangtidan niyaw, ito'y balay kan lutiyaw, inton matay kayon. Siyanak pa ya matay, Simon. Napigsaak pa ya nakaw. No siya, tiyak kaya at adanunan, tikas iti taon niyaw. Diyan may lamain jo, yan tiyak biag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no siya nga pulo at awan kumapay no mabalay. Ay na, bakit kayo unayin danunan nyo pa iti kasta atawag? Saan? Napigsak pa'y lang. Napigsak amag na. Napigsak ngagtrabaho. Kan kang runan ti amin. Napigsak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtidan nanto iti lutay kan balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka agarami di ti istorya si mo. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Ta siyak ti inauna. Siyak! Tasak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Sibaw. Anya man iti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, dito'y ulitag mo Almanan na pa'y laang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to inam Arnel. Agpinpinsyon lang arudan. Ng pag-interesan na pa ilang, nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan. Tudua kayo magkapsat. Rumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Umunga men si Mau. Di ka pakalaeng ang mga dang. Ta si bibiyag pailaeng ti inata. Urayan ta. No asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak, ti pangtidan na. Siyak! Pasensyaan yun ang itatang ko insan. Nakababa inti aramidon na. Mapanasungsungaton ni ante di balayaw. Uray ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isong awan ti rumba nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidon insan. Ay, huwag nga rod. Una yun, lagi dyan adadakil ta. Bakit kinlakaydan gam kasjay pa'y laang mati aramid ta. Huwag nga raw. Agkabsad da pa yung mga raw. Ay, agin inagaw daki din. Iti sanikwa ni Apong ta. Malaka, bagbagaan talata, dagiti dadakil ta, insan. Apay manan nga da kayo dito balay ko, karya. Simon. Umay kasi kasuna nang. Kinyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay, mas paboritom tayo inyag kaw, nanang. Bibingka kag turaw. Mala. Idisuyo lata ditang takanag amin na kita.
paborito kami na kita. Nagdigos kayo, nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, ngamin si Mau. Ah. Numabali, nuray sana. Nagdigdigos ni nanang. Tanalaka ang malamin ti babakit itan. Saan ka day, nanang? Gawan ba? Labaran kayo, ano kaya yaw, nanang? Mangipapudutak, iti paglabar yaw. Ay saanen, masadutak nga aglabar. Nalagawid kan si Maun. Tasyak timang bantay ka ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sikat agawid no kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay tarito'y balay na. Tanay, narigat no may sa ni nanang dito. Ay ura siyak. Maturog ak mo dito. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaan dito'y balay. Umay kayo nga mino ni Jebalay. May mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babae nga apo ko midya mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kay ama sikasaw ti lalaki nga anak na. Nangruna kat ada trabaho na. Kasya nga ang mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mo't nga inotel, anak ko. Sa anak agpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabailak nga si kaswan ti bagay. Tantang, papanan nyo? Apa yan, nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ko kung nakapsutan ni apong yaw. Anya? Apa di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ti mapanijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaadan na mga asikaso ko ni apong yaw. Ha? Sip-sip day jay nga ang tiyaw. Ha? Ang bukto mo ila jay balay ni nanang ti almanen na. Ay, kudagpada kayo lang nga tatang. Uremot na kayo. Al-almanan nyo mo't di balay ni Apong. Siyak mo talaga ti pangtedan ni apong yaw ti day jay. Ta siya nga ron ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karia. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siya nga ron ti buridak. Tatang. Nagpintas nga mingkat ti lokasyon di balay ni apong yaw. Igid a mismo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanen launa diyan tiyaw. Anang, umay kay agnaudin ijay balay, tanay, nakapsut kayon. Umumay mat ni manang mo dito'y numamensan. Awan kaste da ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ka nanang. Agnaud ka kanon ijay balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo ha? Anya, mapantayo ni ijay balay. Tayimpake kon dagiti kausyaw. Ay hingalang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't ngami na nakimapsutak. Bakit nakatalagan? Ha? Ti kunana nakasigurado no alaen na ni nanang ijay balay da. Bayan yun, no iyawid da ni apong nanang. Di ka man makinagawin. Ay wine. Kukwa na laeng ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akas tananang? No kaya't yaw, kasarita yun to ni apong. Tadwa kayo apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay saan? Siyak laeng timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laeng dayjay nga uli tugmaw. Sige, mapanak ijay balay ni nanang. Ta inak itrangka. Kino nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay kasukatak at itidakdakkel ti tulbag na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laeng. Ay, anak ko. Nagtapasama ka na apong yaw. Ang may sagsangitam. Tasaya ta si Mang Pad gayon tatang. Natayan niya pong. Saanin nga gangangas. Anya, nanang. Nanang. Ay. Maya! Ay!
Anya jay inyawag mau iti kasinsin mau. Ano ni apong yaw? Natayo, nanti. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan na kami. Apay ay na! Di mo man laimbagamay. No asino kada kami ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siya ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam, amang ipanagnag, asikati mang tawid itinajay. Automatic asyak ah. Ta balay ka tinakagsatan ti angis na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglinipat talang agkapsatan no kasta kasimon. Ha? Tatang, anti, husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni Apong. Pag-aasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong yaw. Tapno awan apalan jay ang kalbaw. No ila ko yaw. Pagguduan niya, ti mapaglakwan na. Anay, tanaba ng mula nga amang jay kapsat ko ngam siya. Adaw ti anak na mang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak ko, si Kalaeng. Nanang. Naala ka ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni ang kalmaw. Agom matalaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakindin dyan balay dahi di apong yaw. Ala, baybayan yun, tatang. Sana bali. Tasaan kayo abaybayan? Adu kami nga anak yun, mang tulong kada kayo. Oh! Nasakit nga ron na akam ko kaniyan ti yaw. Punasan nyo day ta, sakit tinakan nyo, tatang. Ito julatan ka ni auntie day dyan. Kanya pa'y latsap-sapulin nyo, aya. Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yo. Nakaw. Tatang, baybayan yun day dyan. Ito julatan ka ni auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yo. Taawan maganap yo iti day ta. Nanang, rumbeng la pagbingayan nyo kani ang... Saan nga raw? Abay, di ka makaawat, Arnel, ah. Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ram-ramo na pa yun na mismisuutan na no kwa. Umanautan dito. Tapno likap jay kapsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunalaang taadayo dito'y dayjay gatang kabalay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito'y ti ayan ti trabaho k nanang. Makaamo ka, no agbati ka dito. Basta siya, makaraktaw ni ti pagnaidan, intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanya. Ipatawid kun ken ka to'y balay. Tabagan no madamdama, mga sawa kamutay. Kaya ti makikabalay iti agbali na manugang ka. Iswa, lumasin na ka ni ti pagnaidan. Okay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka bintak, tayo nakbayadan ng ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Huwan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururaya kung maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, huwan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay. Imbagam, mapanta ita-ijay. Wen, inawagan jay kumarik. Tajay kumarik tada kontak na kunkwana. Ay, kunakman no am-amam di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-amo ni kumarik. Ngam siyak jak amam mo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak lang ti mangkuyog kan ka. Amutang nga raw ti papapananta, maray. Wen maray. Inted jay kumarik ta adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan ka arubam dito'y. Tapasig magayam a for sale na kita babalay ti karubam. Huwag nga raw, maray.
Ay, no, adala ko makwarta. Gatangag amin dagitan, maray. Wen nga rod, maray. Bom, kastoy, ti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang takaslan na baba dito yung banda. Okay lang, daytan, maray. Sana problema. Nga masino nga ti kadwam tungag na dito yung maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, maray. Sapay ko taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang may maysa. Hey, malaglagip ko nga raw. Tinaramid di kabsakaw. Sapay ko taibak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay man na. Lipatin yun, day jay kunak lang nga roden. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Ah. Kun daytoy matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Wanan yaman na tatang. Inkay kitdik pa siya. La, rumor kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruan. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pampanunutin nyo, tatang. Laban nga raw. Ilibrik mamba nga raw ti kumparek. Ting kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonen tapno adda kadwak. Hello, maray. Into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka din, Maray. Sukataktaw na ita playtime. May kawaak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak ka ta makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatam ti plitik. Maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay ka. Ay, bagta nakasangput ka. Sakbay nga nagtudaw, Maray. Ay, wan nga Rod Sapay adda mapag naman ipo di jay kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Mahala. Dinanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Ano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na. Awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Mare Karya, agring ka. Maray, Ay, apay, Maray. kita manay. Nalayos sa mutan. Ay, alalahawon nga paisaw. Dandani mo madano ng tidanom to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumanguntan, Maray, tanay malayusan. Ay, saw. Agbakwit talangan. Ay, wun, Maray. Hello, Nanang. Kumusta kayo ditan? Ay na, anak ko nalayusa ditoy. Nagbakwit akaw. Patingga-tinggad mo, tanti danaw, medyo balay ka. Ano, nawanay. Nadadaalan na kitay kabarbaro arek ko. Kitay daklativay. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan namin dagitay anak ko. Ay. Anya, apay ngay analayos kayo? Sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimanaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalay-layos ijay abanda. Idapaw, da mo amaw akasta anak kaw. No amok lakas jay, jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kaw. Sige, umayak dita, paman nga agsarding tito daw. Tagaawid kayo paila ditoy. Ay, kabagays. Gatanga mo di balay kaw ijay lowlan. Ay sana manang. Jak kasapulan daytan dan balay ka. Aday, pimbintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak ka.
Si Kangay, damag ka, nalayos ka kanaw. Ay, hawin nga raw, nailaw anak ang naggatang ni Tidayjay. Hay, ilaklakaw, nga maawa mo manggatang. Sayang tinggatang ko Tidayjay. Wala ka ila kong lata Andan tulata siguro maggatang. No ilakok itinalaka. Dapat siguro namnama malakok Dayjay. Ang hayan yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray ka bagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay karma kanyak day tayo napasabag kabagis ka. Mala, napakawan kan ka bagis. Aklunak nga ididamaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tanaamiris ka nga oray siya. Nagbalinak mo't agam round. Tapi nagintirisak iditi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Naurnos mi metlang ti amin kada kami iti kapsat ko kat mayatan tilinangan mi. Kat timat balay ang nagatang ko, inlako kon itinalaka, tadyak metlaang mapagnumaran. Kat tinaglakwak, nagbingayan mi iti kapsat ko. Alakastan, tuy pagayam mo, karya. Alagagayam, di tanti nagpatinggan, ti pakasarita ni pagayam karya. In your nose para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless si Titong Galmaysa.